Республикӑра пур районта та ҫураки пырать. Ҫанталӑк уяр тӑнӑ вӑхӑтпа усӑ курса ӗҫсене кӗске вӑхӑтра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ ял ӗҫченӗсем. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 10 000 ытла гектар акнӑ. Ку палӑртнинчен 49%. Патӑрьелсем, Каҫалсем, Пӑрачкавсем, Шӑмӑршӑсем, Ҫӗмӗрлесем тата Елчӗксем ҫуракине чылай маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Елчӗксем вара ӗҫсене вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Вӗсем ҫурхи культурӑсене 11 000 гектар ытла акма ӗлкӗрнӗ. Патӑрьелсем, Каҫалсем, Пӑрачкавсем, Шӑмӑршӑсем, Ҫӗмӗрлесем тата Елчӗксем ҫуракине чылай маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Елчӗксем ӗҫсене вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Вӗсем ҫурхи культурӑсене 11 000 гектар ытла акма ӗлкӗрнӗ. Ҫӗрулми анисем ҫинче те ӗҫ пырать. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 1651 гектар лартнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен чылай нумайрах. Вӑрнар, Шупашкар тата Елчӗк районӗсенчи хуҫалӑхсем 1000 ытла куккурус акнипе палӑрнӑ. Пахча-ҫимӗҫ лартас, акас енӗпе те ӗҫлеҫҫӗ. Хӑмла тымарне 100 гектар ҫинче каснӑ. Ҫӗрпӳсем ку ӗҫе вӗҫленӗ те ӗнтӗ. Чи ҫивӗч ыйту – усӑ курмасӑр выртакан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси. Республикӑри хуҫалӑхсем ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.